Hola, ¿cómo le va? ¿Sabe que en esta esquina hace 38 años mataron a Rodolfo Walsh? ¿Sabe quién es Rodolfo Walsh? Un periodista que denunció a la dictadura militar. ¿Sabía que en este lugar hace 38 años desaparecieron a Rodolfo Walsh? Justo en este momento hay una señalización de eso. Vamos a hacer una representación, una poesía que había hecho un poeta de La Pampa. Hola, ¿cómo le va? Mire, ¿usted sabía que en este momento, hace 38 años, desapareció el Rodolfo Walsh? Sí, pero voy camino a esta esquina. Señor. Recuerde. Ayer se festejaron 39 años, se conmemoraron 39 años. Hoy, hace 38 años, en este mismo momento, a esta misma hora, que a Rodolfo Walsh lo atraparon y lo mataron, lo acribillaron y hasta hoy está desaparecido. Hola, jefe. ¿Sabe que en esta esquina mataron a Rodolfo Walsh? Hola, ¿sabe que en esta esquina mataron a Rodolfo Walsh hace 38 años? Hace 38 años mataron a Rodolfo Walsh en esta esquina. Acá cuando pase por este lugar vas a ver que hay una placa que dice Rodolfo Walsh. No sabía nada. Bueno. Gracias, ¿eh? No, por favor, no sea Walsh. Y es la dictadura. Está bueno. Acá, Rodolfo Walsh, acordate. Está cuando bueno. Pase por acá, acordate. Flaco, ¿sabías que en esta esquina hace 38 años mataron a Rodolfo Walsh? En esta esquina, justo en esta esquina. En la misma hora, en este momento está sucediendo. Señora. ¿Saben que en este lugar hace 38 años hicieron emboscada a Rodolfo Walsh? ¿Saben? Hace 38 años acá venía Rodolfo Walsh vestido más o menos como yo, con un sombrero de paja, una camisa beige, con un portafolio donde llevaba seguramente alguna de las copias de la carta a los genocidas que estaba repartiendo en los buzones para los medios de comunicación, para que se conociera la denuncia que estaba haciendo. Y también tenía un cuento inédito, que también está desaparecido, que es Juan se iba por el río. Yo vengo de La Pampa a leerle un poema de homenaje a Walsh y quería compartirlo con ustedes, si me lo permiten, ¿sí? Cárcava se llama, poesía desde la sed, desde la grieta, desde el entierro, del destierro. La sed me atragantó y me despertó en una grieta volcán. En esta cárcava, en mi panza, cruje la alabanza de un tiempo encofrado con tanza y un olor agudo pudre mi triperío. Pienso en mi sed y en mi hambre, temo por mi nana y una muñeca huesuda estruja la madeja fiebrada que flota en el vacío acanalado. Recorro mi vida en la última mirada, veo mis sombras en mis pasos, en la plegaria de mis hombros, alados de humo azul. La cárcava aprieta mi cuerpo, como deglutiéndome, mece en cuna, y gateo por los pasillos de memoria, y en los Buenos Aires arrugo mi nariz, para no sentir el agrio olor que percude hasta mi aliento. Veo una feroz dentadura, y es la dictadura. Una calle desconoce el recorrido, para observarlo todo, en esa arteria profunda, marcada por los muros, subterráneo en esta zanja de cemento, y una figura amentuba con firma española, al pedido del Estado blasfemo, frisa en azulejos la conquista y la colonización. Me detengo, con ancla, San Juan, entre combate de los pozos y entre ríos, pienso en mi destino, mi infancia cuyana, los combates y los pozos y los evaporados ríos que se van. Subo de la cárcava y miro otra conquista de dentadura ensangrentada. Y un lobo y un tiburón se llevan a su presa mientras rueda un sombrero de paja en la cuneta abierta. Y ahora una bisagra clavando tablas en una fábrica de ataúdes y puliendo tapas respiro hondo el clavo de honor. Con un dolor en mi panza, vuelo mi infancia,
mientras limpio acequias como si fuera un desollinador. Entierro mis ojos en la alcantarilla y con los sapos de piedra trastabillo en un tajo de resquebrajado sonda. Miro hacia los soles de cimas adiamantadas en las montañas hundidas del vientre seco y sentimental desaguadero. La cepa que se me cose como vello se me enreda. La pangea movediza se me sumerge. Se despluma el árbol de San Juan y arriba el túnel de palos en baldazo natural. Sinfonía de abrepechos de ríos de cantera. Siento más sed y más hambre. En las grietas de suela como ermita. El brillo del piso lustrado con querosén es la luz de mis velas y su sangre blanca se derrama, encerada y encerrada. Chispeo pabilos en el santuario, arrodillando penitencia frente a teta y niño. Y otra vez pensaba en mi sed y en mi hambre. Corro entre caldenes enlutados. La lluvia me marca el camino y se hace silencio mientras me evaporo en esta cárcava dorada y devorada. La cárcava se me hace paso y me abanica en un tiempo fraguado, en una cárcava de enterramiento como en un avivamiento. Regreso sin aliento a la esperanza y levanto y muevo en una excavación, en una cárcava de alquitrán que se pudre en sal viva, en cal viva. Estoy con mi eco, respondido por los muertos, igualado por mis sombras y atragantado de pasado, en una cárcava como cáscara, con mis máscaras, en este pozo sepultado de tierra sin nada, con cientos de zapatos que se ofenden y se toman las impresiones. Traslado escaparates de la superficie tóxica y cepo al entierro y me muevo arrastrado, atrapado por una ola que me tapa el tobillo y a más santo en esta herida me arrodillo. Por Rodolfo Wolf, compañero. Bravo. Muchas gracias. Muchas gracias. Compañero. Gracias, muy, muy sensible. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias.